Hello friends, bahai tongbai khakayo tokjoton kham tongbai nei ang tabuk melau thana bai reading jak nok title numun chamkna do friends tabuk thanai tabuk tham tong dolok norong nungman khna norok bai melau malai piano no video bai sangai friends yung tabung no melau sok bai ken norok nungman khna borok bisi kriku tabuk norok nungman khna mo jaga kai satrai pang hinjabo dol rok garo dukman khana dano ring rok muthang jago teu guri marok kerkerin mani tabo gisa oro gula saina hakrana thanda khai tabo ke thak janai dol lok nogo bye bye ulo malai fian nok